elder care and other สวัสดีครับ costs สวัส have ดีครับ been สวัสดี raising ครับ สวัสดี for ครับ ส rising วัส for ดีครับ decades. ส We วั need ส to ดี pass ครั the บ Protecting the Right to ขอต้อนรับเข้าสู่ Organize Act ไล to ฟ์นะค empower รับวัน workers นี้ in the ใช้คำว่า workplace and our เป็ economy นอี so กหนึ่ they งวันอ actually ยู่นะ get their แป๊บนึง fair share. ได้ยินเสียง We เนาะ need to เป็นอีกห crack นึ่งวัน down ที่ on ไล corporate ฟ์นอกสถานที่ครับ ตอน concentration นี้ and วันนี้อยู่ที่ consolidation. ชะอำกัน Fair นะฮะ ใครที่อยู่ competition แถวชะ is อำ good ก็ for workers and ใช้คำว่า consumers and Main Street businesses. It's a ผม core ใช้คำนี้นั่น American ก็ value. สามารถทักทายกันได้นะครับ It's ติด how คอ we ติดคอ bring อ่ะ costs ฉะนั้น down and นะครับ ensure วัน that นี้ workers ผมใช้ don't ว่าวัน always สบายๆ pay แล้วกั the น มาฟัง price ใน for ฝั่งของประธาน powerful ธนา people's คาร bad สหรัฐอเมริ decisions, กาที่ whether it's จะ a มาพูด dictator ใน in วัน Eastern นี้ Europe สำหรับ or a ในฝั่ง Wall ของครึ่ง Street ปี executive. หลัง In a นะ truly ครึ่ง fair ปีหลัง ฉะ economy, นั้น people ต้อง don't ติด have ตาม to ว่าใน choose ฝั่งของครึ่งปีหลัง between นั้น two bad จะมี options, อะไร low อย่างไรบ้าง wages or high จะมีอะไรอย่าง prices. ไร No บ้าง one นะครับ likes ต้องติดตาม inflation. ด้วยแล้วกัน People want ทาง good ด้านของวัน jobs นี้ that pay a นะครับ living wage. Americans เรา want ไป to ดู work. ว่า They ทาง want ด้าน to ของ work ประธานธนา with คาร dignity. สหรัฐอเม That's ริกาเขา central to the มี functioning มุม of ม our องอย่างไร economy. เดี๋ยวผมขออนุญาต As Chair Powell knows, it's part of the Fed's 1 แชร์ mandate. เลยนะครับ วันนี้ที่ใคร We จะ must ฟังมา continue แล้ว to โอ้โห empower คุณโจเลงพาเวล workers and strengthen the เดี๋ยว labor ผมขอดู market. นะ Wages are clearly not responsible for เจพาว inflation เจ now. พาว We เจ can't พา forget that ว almost 6 million people are still looking for work. Actual workers behind the ลุ้น numbers นะครับ whose ลุ้นไปด้วยกันแล้วกัน livelihoods ผมใช้คำ are นี้แล้วกันเนาะ directly affected by the โอ decisions เค the Fed makes. And as interest rates rise and financial ขอฟัง stability ก่อน risks 1 แชร์ด้วยนะครับ increase, it's even more important to keep คุ a ณเจ close พาว watch on the เจ biggest พาว banks so that excessive risk-taking doesn't create even more problems. Banks must have enough capital to withstand a crisis. They must serve their communities, not just enrich themselves with stock buybacks and exorbitant executive pay. And mergers must benefit the local community, not just shareholders. We've seen too much evidence of big Wall Street banks behaving badly, shunning small businesses, raking in billions, still raking in billions in overdraft fees, discriminating all too often against black and brown borrowers. Chair Powell, you must also ensure we have a strong payment system that works for Main Street banks and consumers so people don't feel like the only option is a risky and unregulated alternative financial system backed by nothing. The thousands of proxy currencies like stablecoin and other digital assets, they promise transparency and democracy are missing one thing. They aren't backed by the full faith and credit of the United States of America. The Federal Reserve, our nation's central bank, must use its authority to protect consumers and the financial system from these risks. And you, Mr. Chair, must ensure that the Fed has the highest ethical standards. After former Fed officials profited off their positions in last year's stock trading scandal, it's up to you to restore the American people's and us to restore the American people's trust in this institution that's critical for a healthy economy. I was encouraged when you updated the Fed's policies, but we need rules that have the force of law. That's why we need to pass my ban conflicted trading at the Fed Act. As chair of the Federal Reserve, you have an important role to play to make sure our economy works for everyone, not just those at the top. I urge you to remember the millions of working Americans who are counting on you. I will turn to today's ranking member, Mr. Tillis from North Carolina, and then Chair Powell. And the first questioner will be Senator Warren, who has another engagement. Plus, it's her birthday, so every time birthday she gets to go first if she has. And I have to introduce the judicial candidate and judiciary, so I may have ต่อหน้านี้แล้ว your 80th birthday today, Senator Kennedy? Senator Tillis. Thank you, Mr. Chairman, and welcome, Chairman Powell. Congratulations on your confirmation. I was proud to support it. When you testified before this committee in March, inflation was at a 40-year high, and the Federal Reserve regional banks were stonewalling reasonable requests for information about their activities from banking Republicans. Unfortunately, neither situation has improved. Let's begin with inflation. Inflation is even higher now than we saw you in March. CPI is up 8.6 per year, a new 40-year high. Getting inflation under control is critical because American families are being squeezed every day by rising prices and mounting costs. Also critical to ในส่วนของ 40 ปีนะครับในทางด้านของเงินเฟ้อภายใต้เป็นสิ่งที่ควบคุมที่สำคัญโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาซึ่งในตอนนี้ราคาที่สูงขึ้นและในฝั่งของทางด้านค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับสิ่งที่ทางด้านวุฒิสภาได้รับก็คือการดีดตัวขึ้นอย่างแรงในเดือนมีนาคมนะครับในเดือนมีนาคมถึงใช้คำนี้เนาะเศรษฐกิจสหรัฐเพิ่งวัดปัจจัยทางเศรษฐกิจซึ่งไม่ได้ต่ำลงเลยในระดับ 6%
และยังคงมีการขยับตัวสูงขึ้นนะครับผู้บริโภคใช้จ่ายก็ฟื้นตัวเช่นเดิมและยังอยู่เหนือระดับโรคระบาดก็คือ 4.5% ในฝั่งของเฟดไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ 80% สู่สภาวะเกิดขึ้นของโรคระบาดที่บ่งชี้ว่านะครับเดี๋ยวนะครับติดปัญหานิดหน่อยต่ออันนี้ฝั่งของสภานะครับเขามาพูดก็เป็นคำถามในฝั่งของคุณโจไบเดนคือเขาจดมาแล้วแหละเดี๋ยวผมขอดูกราฟก่อนนะเราจะไปดูกราฟพร้อมกันอันนี้ไปก่อนนะเราจะไปดูกราฟก่อนแล้วกันสังเกตเห็นดอลลาร์ครับมีการปรับตัวอ่อนค่าลงหุ้นขึ้นทองขึ้นและนี่ทองนะและหุ้นขึ้นด้วยจากที่มีการขยับตัวร่วงลงนะครับผมไม่มั่นใจว่าในฝั่งของ CNBC ดีเลย์ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดอันอื่นก่อนนะครับเสียงหายไหมเสียงมาหรือยังถ้าเสียงมาแล้วแจ้งด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ไลฟ์จอเดียวในอนาคตจะมีไลฟ์2จอโอเคเสียงมาเนาะโอเคเดี๋ยวเราดูกราฟกันก่อนนะครับจอมาเดี๋ยวผมขอดูว่าในฝั่งของเจพาวอีกทางด้านหนึ่งนะครับเสียงเบาไหมเสียงเบาไหมครับถ้าเสียงเบาผมขออนุญาตเสียงเบาเนาะเสียงเบาหรือเสียงชัดครับเสียงเบาหรือเสียงชัดผมไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวนะขอดูก่อนบิตคอยหุ้นเริ่มดีดนะครับโทษบิตคอยหุ้นเริ่มดีดนะครับผมขออนุญาตดูนะครับว่าอันนี้เจ้าของประธานเฟดเลยผมต้องดูดิThe Kansas City Fed refused to provide any information about its recent decision to revoke the master account for Reserve Trust, a non-bank fintech. This is significant given the controversy that arose in former Governor Raskin's nomination process and revealed that the Kansas City Fed reversed its denial of Reserve Trust application. เสียงไม่เบานะนะครับเสียงไม่เบานะพอๆกันเดี๋ยวผมขอดู Twitter Now months after defending the decision to grant Reserve Trust a master account, the Kansas City Fed abruptly revoked the account without explanation. The Kansas City Fed won't give banking Republicans information or even a briefing about this curious reversal. And it's important to point out that Republicans aren't the only ones who have found it difficult to conduct Fed oversight. Several of my Democratic colleagues, including Senators Warren and Menendez, have been vocal when they also found their oversight efforts met with resistance.To address this unacceptable state of affairs, Congress should increase transparency at the Fed. Two simple steps that Republicans and Democrats can take together are subject the Fed banks to FOIA, which they currently are not, and forbid the Fed from using FOIA exemptions to withhold information from any member of Congress, not just committee chairmen.This is the second idea is a bipartisan proposal that's already passed the House and something Senator Ossoff has mentioned with regard to various federal agencies in the past. Likewise, Congress should อันนี้คือไปก่อนนะครับรอคุณลุงโจมพออย่างเดียวคนอื่นไม่ต้องรอนะ regional Fed banks presidentially appointed and Senate confirmed positions. This is another bipartisan idea, as Senator Reid previously proposed this requirement for the New York Fed bank president position.
And in 2015, Chairman Brown himself raised the idea during a banking committee hearing on reforms to the Fed. The time has come to revisit these sensible ideas and others in order to make the Fed more transparent and more accountable. Thank you, Mr. Chairman, and I look forward to Chairman Powell's testimony. Thank you, Senator Tillis. We'll hear from the Chair of the Federal Reserve on monetary policy, the state of our economy. Congratulations again on your second term, second confirmation, your second term. Thanks for your service and your testimony. Please proceed. Thank you, Chairman Brown, Senator Tillis, and other members of the committee. I appreciate the opportunity to present the Fed's semi-annual monetary policy report. I'll begin with one overarching message. At the Fed, we understand the hardship that high inflation is causing. We are strongly committed to bringing inflation back down, and we're moving expeditiously to do so. We have both the tools we need and the resolve it will take to restore price stability on behalf of American families and businesses. It is essential that we bring inflation down if we are to have a sustained period of strong labor market conditions that benefit all. I will review the current economic situation before turning to monetary policy. Inflation remains well above our longer-run goal of 2%. Over the 12 months ended in April, total PCE prices, that's personal consumption expenditures prices, rose 6.3%. Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 4.9%. The available data for May suggests that the core measure likely held at that pace or eased slightly last month. Aggregate demand is strong, supply constraints have been larger and longer lasting than anticipated, and price pressures have spread to a broad range of goods and services. The surge in prices of crude oil and other commodities that resulted from Russia's invasion of Ukraine is boosting prices for gasoline and fuel and is creating additional upward pressure on inflation. And COVID-19 related lockdowns in China are likely to exacerbate ongoing supply chain disruptions. Over the past year, inflation also increased rapidly in many foreign economies, as discussed in a box in the June monetary policy report. Overall economic activity edged down in the first quarter as unusually sharp swings in inventories and net exports more than offset continued strong underlying demand. Recent indicators suggest that real GDP growth has picked up this quarter, with consumption spending remaining strong. In contrast, growth in business fixed investment appears to be slowing, and activity in the housing sector looks to be softening, in part reflecting higher mortgage rates. The tightening in financial conditions that we've seen in recent months should continue to temper growth and help bring demand into better balance with supply. The labor market has remained extremely tight, with the unemployment rate near a 50-year low, job vacancies at historical highs, and wage growth elevated. Over the past 3 months, employment rose by an average of 408,000 jobs per month, down from the average pace seen earlier in the year, but still robust. Improvements in labor market conditions have been widespread, including for workers at the lower end of the wage distribution, as well as for African Americans and Hispanics. A box in the June monetary policy report discusses developments in employment and earnings across all major demographic groups. Labor demand is very strong, while labor supply remains subdued, with the labor force participation rate little changed since January. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I are acutely aware that high inflation poses significant hardship, especially on those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. We are highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we're strongly committed to returning inflation to our 2% objective. Against the backdrop of the rapidly evolving economic environment, our policy has been adapting, and it will continue to do so. With inflation well above our longer-run goal of 2% and an extremely tight labor market, we raised the target range for the federal funds rate at each of our past 3 meetings, resulting in a 1.5 percentage point increase in the target range so far this year. The committee reiterated that it anticipates that ongoing increases in the target range will be appropriate. In May, we announced plans for reducing the size of our balance sheet, and shortly thereafter began the process of significantly reducing our securities holdings.
ไม่ได้ Financial พูด conditions have been tightening since คือ last เขาตอนนี้ fall เฟดต้อง and การ have now ดู tightened ในทางด้าน significantly, ของ reflecting พูดถึง both เศรษฐกิจ policy ณ actions ตอนนี้ก่อนแต่ที่พูด that ออกมา we เลย have เนี่ย already taken, as ข่าว well ร้าย as ทั้งนั้นครับ anticipated actions. Over coming months, we'll be looking for compelling evidence that inflation is moving down, consistent with inflation returning to 2%. We anticipate that ongoing rate increases will be appropriate. คือ The เข้าใจ pace แหละ of ว่า those ต้องการให้ changes เงิน will เฟ้ออยู่ continue ที่ to depend 2% on the incoming data and the evolving outlook for the economy. We will make our decisions meeting by meeting, and we'll continue to communicate our thinking as clearly as หลัก possible. มีหลักฐานที่น่าสนใจว่าอัตราเงินเฟ้อกำลังเคลื่อนตัว Our อยู่ลง overarching 2% focus is using our tools to bring inflation back down to our แต่ 2% ตลาดไม่เชื่อ goal and to keep longer-term inflation expectations well anchored. Making appropriate monetary policy in ตอนนี้ this ทองขยับตัว uncertain ขึ้นนะครับ environment requires a recognition that the economy often evolves in บิตคอยน์ก็ไม่น่ารอด unexpected นะครับ ways. Inflation has obviously surprised to the upside over the past year, and further surprises could be in store. อัตราเงิน We เฟ้อสร้าง therefore ความ will ประหลาด need ใจ to be ทำให้ nimble, อัพไซด์อย่างให้เห็น responding to incoming data and the evolving outlook. And we will strive to avoid adding uncertainty in what is already an extraordinarily challenging and uncertain time. We are highly attentive to inflation risks and เฟดบอก determined ว่า to take จะ the หลีก measures จะ necessary พ to ยายามหลี restore กเลี่ยง price stability. กับการ The American เพิ่ม economy is ความ very ไม่แน่นอน strong and well positioned to handle tighter monetary policy. กับสิ่ง To conclude, we understand that our actions affect ไม่ควรจะ communities, เป็น families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I look forward to your questions. ไม่มีอะไรที่เอ่ยไปถึงวิธีการที่จะทำให้เงินเฟ้อลงครับ โดนซักแน่นอนวันนี้ Thank you, acting คนแรกเลย Chairman. I appreciate the help of the ป้าคน chairman นี้ this นี่ morning. ซัก And อย่าง thank you หนัก for being with us, มิสเตอร์ Chairman วอร์เร Powell. น So Americans are struggling with rising costs in all ใครอยากฟังกด odds terms 2 ครับ of ขอรัวๆ แล้วก็ Last 1 week แช we ร์ขอ announced 100 แชร์นะวันนี้นะรบ raised กวนนะ rates by รบกวนนะครับ 3/4 of a percentage point, คนนี้ดู the ป้าคน biggest นี้ด่าก่อน increase in nearly 30 years. So let's talk about what the Fed is and isn't doing when it raises interest rates to try to bring down inflation. Let's start with gas prices. The price of gas is up พูดถึงแก๊ส 40% since Russia invaded ราคาน้ำมัน Ukraine in February. Chair Powell, will gas prices go down as a result of your interest rate increase? I would not think so, no. Okay. That matters because gas prices are one of the single biggest drivers of inflation. Energy ใช่ prices แก๊ส overall น้ำมันเป็น drove สิ่งเดียวที่ a ทำให้ third เงินเฟ้อ of สู the งขึ้น inflation last month, but the Fed's tools, as you say, have no impact here. So let's look at another necessity, food. Price of groceries is up nearly 12% this year. Americans feel the เครื่องมื pinch. อ No matter how much groceries ต่าง cost, ๆที่ people พูด still ไม่ gotta มี eat. เกี่ยวเนื่องจาก Chair แก๊ส Powell, เล will ย the Fed's interest rate increases bring food prices down for families? I wouldn't say so, no. Okay. So a Fed increase won't bring down these prices. And why? Because rate hikes won't make Vladimir Putin turn his tanks around and leave Ukraine. Rate hikes won't break up monopolies. Rate hikes won't straighten out the supply chain or speed up ships or stop a virus that is still causing lockdowns in some parts of the world. So let's talk about what เพราะเหตุ interest ใด rate การขึ้นอัตราดอกเบี้ย increases ที่ can do. ทำให้ Chair วลาดิ Powell, เมียร์ปู you ติน said last week that หันหลัง interest กับ rate ฝั่งรถถัง increases ของเขาใช้คำว่า เพราะเหตุใดที่ moderate ขึ้นอัตรา demand. ดอกเบี้ยเนี่ย Can you just มันไม่ explain สามารถ a ทำ little ให้ more about what that ราคา means? น้ำมันปรับตัวได้เลย Sure. ทำ So ไม we เพราะอะไร think about interest rate increases โดนด่าแล้ว as 1 ดอก affecting financial conditions and then the economy through 3 broad channels. The first of which is interest-sensitive spending. So that's durable goods and automobiles and things like that. So interest rates go up, people's demand for as a result of higher interest rates will moderate or decline so that supply and demand can get into better balance. The second channel is just asset prices generally. Interest rates, as they go เฟด up, พูด will เหมือนเดิม cause ครับ asset prices to moderate across the economy, and สิ่ people ง spend ที่ a little bit ทำ less ให้ out of their เฟดตัดสินใจ low ขึ้นอัตราดอกเบี้ย level เพราะ wealth. ต้องการ The third คง channel อุ is ป the สงค์และอุป exchange ทาน rate, ให้ which เท่า is กัน really เช่น just another asset ถ้าเกิด price. ราคาน้ำมันมันสูง And that แต่ just อุปทานมันลด basically as เขาต้องการ the คง dollar แค่นี้ strengthens, ไม่มีทางอื่นเลย ถ้าใครที่จำได้ sorry, ถ้าใครที่ as จำที่ rates ผม go เหล่า up, ได้คือ the dollar เฟด would ไม่มีทางอื่น strengthen, แล้ว which would tend ตอบ to แบบ drive ห้วนๆเลย So I appreciate this, and I do appreciate the explanation. But let me just see if I can just put a little more plain vanilla explanation of what's going on here. If I understand what you've said and what economists are saying across the board is that when you raise interest rate, there's going to be less money to invest
and that is it's going to dampen business investment. Is that a fair statement? I think the idea is to moderate demand. คือเอาง่ายคือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยทำให้การลงทุนน้อยลงยุติธรรมเหรอเอาละด่ากันละเถียงกันละสนุกละใครชอบแบบนี้กด5ครับขอรัวๆเลย is going to throw workers out of work, and when they're out of work, they have less money to spend. So I get that rate increases stop companies from spending money to build new plants or to buy new trucks or to hire new people. Right, Chair Powell? When money's more expensive, they're less inclined to do that. I think that's what you just said on asset pricing. ซึ่งบริษัทที่มีที่และคนที่ใช้น้อยลง In the labor market, you have, as you know, และบริษัทที่ไม่สามารถจ่ายเงินให้กับคนตกงานและจำเป็นที่ต้องเลย์ออฟคนเนี่ยคุณมีอะไรที่มาแบ่งปันในมุมมองนี้ได้ไหมใช้คำว่าอะไรที่มีช่วยเหลือเขาได้ไหม Back into balance. What I'm trying to get at, though, is what does the tool of raising rates do? And part of what you just said is that it increases, in effect, the cost to invest, to buy those trucks or new plants or to hire new people. The reason I raise this and the reason I'm so concerned about this is rate increases make it more likely that companies will fire people and slash hours to shrink wage costs. Rate increases also make it more expensive. Thank you คือสิ่งที่พูดอย่างเงี้ยแต่คุณป้าบอกว่าต้นทุนในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเหล่านี้มันจะทำให้บริษัทต่างๆจำเป็นที่ต้องเลย์ออฟคนออกฉันกังวลอย่างนี้เท่านั้นเอง Otherwise, you could make things a lot worse. And right now, the Fed has no control over the main drivers of rising prices. But the Fed can slow demand by getting a lot of people fired and making families poorer. And while President Biden is working to increase energy supplies and straighten out supply chain kinks and break up monopolies and bring down prices, you could actually tip this economy into recession. So I just want to say, you know what's worse แปลกมากทำไมเฟดถึงจะต้องชะลอความต้องการทำให้คนจำนวนมากถูกไล่ออกทั้งที่ฝั่งของประธานคือคุณลุงเจใช่ว่าคือคุณโจไบเดนเนี่ยกำลังผลักดันทำให้งานเพิ่มขึ้นทำให้พลังงานที่มีการผูกขาดลดลงคือคุณสามารถทำให้เศรษฐกิจสภาวะแบบแย่ลงไปเลยก็คือด่าแล้ว1 ดอกหน้าสั่นไป1 ดอกครับแล้วก็ลุกด้วยหนีด้วยไปแล้วสุดยอดเลยเจ๊เอ้ยหน้าสั่นแล้วลุงทองคำก็ไม่ได้ลงกับเขาเลยนะครับมิสเตอร์เชลบี้ชื่อเชลบี้ปะโอ้ใครที่ชอบกด5นะครับโอ้วันนี้มันเลยบอกตรงว่าป้านี่ซัดมาแหลกเลยalready pointed out is at a 40-year high. The average gas price is over $5 a gallon, and we're currently in the midst of 12 consecutive months of inflation above 5%, including spiking to 8.6 last month. Ultimately, Mr. Chairman, as inflation continues to run rampant, คุณเชอร์บี้คนนี้ไม่ค่อยโหด this administration failed the American people by not heeding these warnings a year ago.And by not acting sooner to address it. ไม่ค่อยโหด We're where we are today. เดี๋ยวจะฟังคำถามเขาก่อน The consequences of being wrong on inflation are now being felt, as has been pointed out here today, by American families and workers across the country.
And despite the recent โซนน้ำเก๊กฮวยโดนเซ็น raise เซอร์ interest ไม่ rates, หายเสียงมาแล้ว the Federal Reserve โทษ still has a long way to go to get ไม่ใช่น้ำเก๊กฮวย inflation ครับ under ไม่ control. ใช่ What can we expect in the future from the Federal Reserve? And I know you don't have total control over เสีย inflation. งมายังมาแล้วเนาะ You have a lot of sticks there, and what would you use to bring this under control? Thank you, Senator. So, financial conditions, of course, have tightened and have priced in a string of additional rate increases, and คำ that's ถามพูด appropriate. มามาก Well, มาย as คำ you ถาม pointed มาก out, and เรา as คาดหวัง Senator ใน Jones อนาคต pointed ว่า out ใน as ฝั่ง well, ของเฟด our เนี่ย policy จะ rate is ควบ only คุม at เงินเฟ้อได้อย่าง 1.6%, เต็มที่ but all out ขอ the ให้คุณ curve, ทำให้ the เชื่อ market's ใน pricing สิ่ง in ที่ฉันคิดหน่อย increases. So financial Stop. conditions already have already priced in additional rate increases, but we need to go ahead and have them. And I เสียง think that เสียง the ดังหรือยัง most recent เสียง inflation ดังหรือยังครับโหลโหลโหลได้ยินเสียงไหมโหล of โหล various kinds suggest to us that we need to เดี๋ยว accelerate นะผมขอเช็คเสียง we ก่อน needed to accelerate the pace at which โอ้ we get up to a level เสียงไม่ that ดัง is มาแล้ว neutral, ครับ that is close to the longer run neutral level, and then we can make an assessment of how much further and faster to go. And so that's what we're doing. I think you can see from the moves we're making now that we do understand the full scope of the problem, and we're using our tools to address it pretty vigorously now. Mr. Chairman, explain to us again how important one of your mandates is price stability. How important price stability is to all Americans. So, price stability is really the bedrock of the economy in this sense, in the sense that you really cannot have a sustained period of maximum employment, our other co-equal goal. You can't have that without price stability. And so we must restore price stability, and we will. We have the tools and the resolve. คุณลุงเจอร์ม พาเวลก็ตอบท่านผู้นี้บอกว่าในฝั่งของเสถียรภาพทางด้านราคาเป็นรากฐานที่ทำให้เศรษฐกิจยังคงเป็นมีการจ้างงานสูงสุดแต่อาจจะไม่สามารถจ้างงานได้อย่างยั่งยืนซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นเป้าหมายที่ทัดเทียมซึ่งเครื่องมือที่จะผมใช้คำนี้ครับซึ่งเครื่องมือน่ะไม่คือจำเป็นไม่ใช่ดิผมใช้ว่าเฟดจะต้องมีความจำเป็นที่ต้องฟื้นฟูความเสถียรภาพของทางด้านราคาก็คือไม่อยากทำให้ด้านราคาสูงขึ้นมากเกินไปแต่มันขัดกันตรงที่เรื่องอัตราการว่างงานและอัตราการจ้างงานเราดูกราฟก่อน I would never want to try to compare myself to Paul Volcker in any way, but I will say that we are strongly committed to restoring price stability. We do understand that it is the thing that we need so that we can get back to the kind of labor market that we all want. หมายถึงว่าในฝั่งของเฟดเขาบอกว่าไม่เคยเปรียบเทียบกับพอลวอลเกอร์ก็คืออดีตประธานเฟดก่อนนะครับซึ่งบอกว่ายังคงมีความมุ่งมั่นที่จะรักษาทางด้านเสถียรภาพทางราคาคำว่าเสถียรภาพทางราคาคือต้องการให้กดราคาต่ำแต่ตลาดไม่เชื่อสังเกตเห็นตลาดไม่คำว่าตลาดไม่เชื่อคืออะไรก็คือแน่ๆถ้ายิ่งทำให้อัตราการว่างงานมากขึ้นน่ะอย่างน้อยๆเฟดต้องย้อนกลับไปทำให้อัตราการว่างงานสูงขึ้นก็คืออัดฉีดเป็นเงินเหมือนเดิมอีกคนหนึ่งนะครับฟังก่อนใครอยากฟังกด6ต่อเร็วด่วนวันนี้คือเราจะได้เห็นภาพว่าเฟดคิดอะไรยังไงเราจะได้เห็นภาพว่าเฟดจะคิดอะไรยังไงนะครับ Yes, gas prices are a function of oil prices to a significant extent, and then the refining spread as well. Right. And that has been exacerbated by the Ukraine invasion. We deliberately, and the Europeans have deliberately. วันนี้อยู่ที่ชะอำนะครับท่านไหนที่อยู่แถวๆชะอำก็สามารถมาเจอกันได้นะครับพรุ่งนี้เย็นหรือไม่ก็พอดีผมมีบรรยายอยู่ที่โรงแรมจำชื่อไม่ได้โรงแรมอะไรวะจำชื่อไม่ได้นะครับจำชื่อไม่ได้อยู่ที่โรงแรมนี่แหละบรรยายประมาณ2 ชั่วโมงนะครับบรรยายประมาณ2 ชั่วโมง That cartel has a very major impact on the price of oil. And they have decided that further production is not as lucrative to them as just sitting back and making money. 1 แชร์ด้วยนะครับวันนี้กี่แชร์แล้วเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยเช็คผมหน่อยเช็คแชร์ผมหน่อยครับรบกวนด้วยนะครับเช็คแชร์ผมหน่อยนะครับ1 แชร์อันนี้คือปล่อยเขาพูดกันก่อนนะปล่อยเขาพูดกันก่อนนะถ้าดอลลาร์อ่อนค่าเราไปดูอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับโอ้ย Transportation issues with respect to food. จะดูยังไงดีวะ
lack of drivers. Again, Ukraine. ไม่ได้Microsoft Edge ฝั่งนี้ดู ฝั่งไหนดีวะ exported from Ukraine or from Russia, as well as fertilizers. เดี๋ยวผมขออนุญาตดูอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลแป๊บนึงผมขออนุญาตดึงฝั่งนี้ออกแล้วก็ขยายแล้วก็อันนี้จะได้ไหมเนี่ยได้นะครับเราไปดูอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลก่อนนะครับปรับตัวลงชัดเจน Those are some of the major ones. You could also point to มุมนี้อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงตลาดไม่เชื่อว่าเศรษฐกิจจะโตจริงจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยชัดเจนเลยนะครับแน่นอนรอบนี้เรียวยูน่าจะไม่น่ารอดใครที่สนใจแดชบอร์ดวันนี้ย้ำลืมไปอันนี้ปล่อยพูดกันนะแดชบอร์ดวันนี้ซึ่งแดชบอร์ดรอบนี้นะครับย้ำคำว่าแดชบอร์ดรอบนี้ย้ำคำว่าจะมีโปรโมชั่นซึ่งผมเองยังไม่ได้แอดหลายๆท่านนะครับจะมีโปรโมชั่นนี่เห็นไหมทองผมว่าทองน่าจะดีดตัวขึ้นแล้วก็มีการเข้าซื้ออีกประมาณไม่น่าจะเกินวัน2วันนี้วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเรียวยูเริ่มปรับตัวลงฉะนั้นรอบนี้ใครที่สนใจแดชบอร์ดนะครับแดชบอร์ดคืออะไรคุณจะได้เข้ากลุ่มไลน์กลุ่มนี้I think that's really a matter for the competition authorities, not for us. กลุ่มไลน์กลุ่มนี้นะครับกลุ่มไลน์กลุ่มนี้ซึ่งผมจะแอดทุกท่านเข้ากลุ่มไลน์แล้วก็จะมีการซิ่งเพราะทุกวันนี้มีการซิ่งตลอดเวลาทุกวันสายซิ่งนะครับไม่ต้องห่วงสายซิ่งจะไม่มีที่อื่นแล้วนะมีกลุ่มไลน์นะครับโปรโมชั่นอันนี้พูดไว้เลยตามแห้งๆเลยโปรโมชั่นนี่ครับ289เท่านั้น289 บาทเท่านั้น3เดือนซึ่งอาจจะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆมาตลอดเวลานะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็เริ่มมีอะไรบ้าง1ข้อความแนวโน้มทองคำทุกวัน2กลุ่มไลน์แดชบอร์ดที่พูดถึงในราคาทองคำ3สถานะราคาทองคำที่บ่งบอกถึงราคาขึ้นหรือราคาลงคือตัวนี้ครับนี่ราคาสถานะขาขึ้นแล้วขาขึ้น 76% แล้วไม่ต้องห่วงครับยาวไปมีอะไรอีก3ครับในฝั่งของกรอบแนวรับแนวต้านของราคาทองคำ4การเทรดแบบซิ่งที่ให้ทุกท่านซิ่งได้อย่างสนุกสนานแน่นอนนะครับฉะนั้นใครที่สนใจย้ำนะครับผมจะโพสต์ขึ้นในหน้า Facebook วันนี้คืนนี้และรับจำนวนจำกัดเพราะตอนนี้ใกล้เต็มแล้วเพราะเนื่องจากทางด้านของกลุ่มทองคำได้เข้าไปเยอะแล้วนะครับซึ่งระบบก็คือรองรับนิดหน่อยเตรียมตัววันนี้นะครับหรือไม่ถ้าสนใจเสร็จปั๊บเข้าไปที่เตรียมเข้าไปที่ Line @forex monday นะครับLine @forex monday แล้วสแกน QR code นี้289และแจ้งด้วยว่าโปรโมชั่นแดชบอร์ด289ใครที่มีเติมไปแล้ว1เดือนก่อนหน้าคุณต่อไปทันทีก็จะเป็น289ก็คือ3เดือนทันทีใครสนใจกด5นะครับสนใจกด5นะครับย้ำสนใจกด5รัวๆและสแกนเลยนะครับย้ำมาสแกนช็อตนี้เดี๋ยวคุณลุงไว้ก่อนนะเพราะอะไรรู้ไหมขอดูกัน If you pick up the annual report of any of the big oil companies, you'll see that is something that is happening, and it's a rational economic. ผมว่าน่าจะเป็นที่51น่าจะอยู่ที่51เพราะตอนนี้ยืนอยู่เหนือที่4โอ้โห45แล้วว่ะโอ้ไป45นะครับปิด4445เป๊ะๆเลยเนาะพอปิด4445เนี่ยถ้ายืนได้ไป51นะครับไป51สถานะวิ่งอยู่ในกรอบน้อยลงแล้วนะครับอันนี้ไว้ก่อนนะคุณลุงไว้ก่อนโปร289ย้ำนะครับติดต่อที่ Line @forex monday แล้วก็ใครที่สนใจตอนนี้สแกนเลยสแกนหน้าตอนนี้นะครับสแกนตอนนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถติดต่อที่ Line @forex monday อะไรนะผมใช้คำว่าอะไรนะสมัครอะไรยังไงซึ่งอย่างที่บอกครับผมมีแผนกับน้องๆเขาไว้แล้วว่าไม่ใช่มีแค่ทองอย่างเดียวซึ่งวันนี้ผมก็มีข้อความเนี่ยเห็นไหมจับตาถ้อยแถลงของเฟดมีอะไรบ้างยังไงนะครับโดยแรกๆเลยเนี่ยเห็นไหมผมก็จะมีข่าวบอกทุกครั้งนะครับก็ปิดตรงนี้ไปซะมันจะมีตลอดอัปเดตครับส่วนฝั่งนี้ผมก็ยังพยายามจะอยากจะให้มีความสำคัญมากขึ้นแต่ที่แน่ๆครับคุณจะได้เข้ากลุ่มแดชบอร์ดราคากลุ่มเข้าแดชบอร์ดนะครับในวันนี้กลุ่มแดชบอร์ดนี่กลุ่มแดชบอร์ดนะครับกลุ่มแดชบอร์ดกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้นะครับต่อผ่านแล้วนะขายของแล้วขายแค่นี้พอซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แล้วหลุดต่ำลงมาทุกท่านครับผมขอดูแชร์ก่อนนะผมดูแชร์ก่อนนะแชร์187รบกวน1แชร์ด้วยนะครับรบกวน1แชร์ด้วย
to actually set policy in real time. ตายละตลาด That's not to say they don't shed ตลาด light. ดูอีกมุมมองละผมขอฟังเฟดต่อนะครับ We consult them on an ongoing basis. The rules called for deeply negative rates during the pandemic, and we didn't do that. They did call, of course, for rates to move up, and rates now really are moving up much closer to where the ถ้าไหนสมัครแล้วลงทะเบียนไม่ได้ติดต่อที่ Line @forex Monday นะครับ I think by the end of the year we'll be pretty close to where some of the Taylor rule iterations are. So it's something that we consider. I think in a couple of years when we look at our framework again, that's something we could look at. And Chair Powell, could you just briefly explain the variance between rules-based decision-making being at 6 and where we are today? What other factors came into play? So what Taylor rules don't take into consideration changes in financial conditions. They just look at the overnight policy rate. As I mentioned earlier, we began signaling, and the way we're set up now to signal policy changes going forward with the summary of economic projections that we do 4 times a year. So markets price that in, and you're getting a lot of policy tightening well in advance of actually. เขาให้อธิบายถึงเรื่องวิธีการตั้งค่าถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ย But จากอะไร look out the rate curve, all the very substantial additional rate hikes are already priced in, and they're affecting financial conditions, and they have been for several months. So that's one way of thinking about it. It's really only at the very short end of the curve where rates are still in สมัครแล้วลงทะเบียนไม่ได้ติดต่อที่ Line @forex Monday นะครับตอนนี้สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะครับแล้วก็ยืนยันชำระเงินได้แล้วนะครับแต่ตอนนี้ติดต่อที่ Line @forex Monday ก่อนมันมีวิธีการอยู่นะครับไม่ต้องห่วงติดต่อไว้เดี๋ยวได้รับทุกคน restrictive policy, and that's where we're headed. Thank you. In 2012, the Fed adopted its current 2% inflation target, then amended this in 2020 to allow inflation to run over 2% target so that inflation averages 2% over time. Many warned this approach would simply give inflation a foothold before the Fed could respond. Now inflation's at 6.5% per year, and many serious analysts are predicting a recession. According to the Fed's framework, will the Fed push inflation below 2% so that it averages 2% over time? No, that wasn't the way the framework worked. And I should clarify, the framework was carefully focused on what we knew, which was the ผู้ถามคนนี้เขาบอกว่าตามกรอบของเฟดที่จะดันเงินเฟ้อ 2% จะทำให้เศรษฐกิจถดถอยจริงไหม I think we've been aware since reasonably quickly after that the disinflationary forces of the last quarter century have been replaced, at least temporarily, by a whole different set of forces, and those are the forces that our policy has been reacting and dealing with, and we're well aware of that. I think that what we were looking at was a world in which you didn't see inflation move up even when unemployment was for an extended period well below 4%. This is a different economy, different forces. The real question is how long will this new set of forces be sustained, and we can't know that. But in the meantime, our job is to find price stability and maximum employment in this new economy. And final question is, there is some renewed discussions about increased spending and increased taxes through reconciliation. การทำเศรษฐกิจถดถอยครับอันนี้ชัดเจน Congress were to pass a bill that increased spending by half a ผมตอบได้ง่ายๆเลยที่คำถามเมื่อกี้คำถามว่าเขาต้องคือเป็นเศรษฐกิจถดถอยจริงไหมเฟดคืออธิบายอ้อมว่าการที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยมันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่ถูกแทนที่แต่อย่างน้อยชั่วคราวเขาบอกอย่างนี้นะและนั่นคือสิ่งที่กำลังทำและกำลังจะตั้งรับและรับมือแต่ก็ยังคงตระหนักถึงสิ่งที่กำลังดูว่าโลกนั้นจะเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรIt's really not our job to pass judgment. We didn't pass judgment on the Tax Cuts and Jobs Act or the CARES Act or that act as well, the ARP. So I really think that's a job for Congressional Budget Office. Thank you, Chairman Powell. Thank you, Senator. โดนไปแล้ว1 ดอกครับ Nevada is recognized for 5 minutes. พูดถึงเลยโดนไปแล้ว1 ดอกครับ Chairman Powell, thank you for being here. Let me start with high prices. Because not only in Nevada but across the country we're seeing high food, housing, and gas prices, which really is creating a financial hardship for too many families.
แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์วันนี้นะครับอย่าลืมวันนี้เดี๋ยวผมจัดให้โอ้โหโอ้โหดูหุ้นดอลลาร์อ่อนค่าทองคำย่อตัวครับพูดถึงตอนนี้ก่อนนะto continue to consolidate their industry and pay for stock buybacks instead of investing in increased oil production. On one of them, one I've heard 1 แชร์ด้วยครับ1แชร์ด้วยจนถึง200แชร์ไหมคือณตอนนี้แต่ละคน or they're not expanding their refining ไม่ได้ไปอ้างอิงถึงทางด้านของการขึ้นดอก 2-3 คนแล้วไม่ได้สนใจของการขึ้นดอกเลยที่คำถามนะครับแต่สนใจถึงเรื่องราคาน้ำมันที่เป็นตัวหลักในการทำให้เงินเฟ้อเกิดขึ้น How much do Federal Reserve economists consider consolidation in an industry, and what else can we do to hold these industries accountable for their มีประธานบอกยังไงจ้าเดี๋ยวบอกขึ้นเดี๋ยวบอกลงเปล่าครับมันขึ้นลงตามนี้แหละแต่ผมยังไม่สรุป for the competition authorities questions of industry structure and consolidation เพราะการขึ้นลงของกราฟเนี่ยมันคือสิ่งที่เฟดพูดไม่สรุปครับ But I have to push back. You have to consider that. I mean, you're considering what's happening in Ukraine as a variable on inflation and high prices. So you have to consider the fact that we have these oil companies. They are exclusively control this commodity that is key for this country. We know that not only do they produce and decide how and when they're going to drill ไม่เกี่ยวกับทางด้านอะไรเกิดอะไรขึ้นในยูเครนแต่มันเป็นตัวแปรที่ทำให้เงินเฟ้อที่ทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นซึ่งคุณจะต้องมีการพิจารณาข้อเท็จจริงในส่วนของราคาน้ำมันเพราะทางสหรัฐหรือเรามีบริษัทน้ำมันเหล่านี้ที่ถูกควบคุมโดยเฉพาะสินค้าโภคภัณฑ์เป็นกุญแจสำคัญของประเทศนี้โดนด่าและ1 ดอกครับof crude oil in this country. I mean, listen, you just talked about an outside agency. This is why this is so important and why I am a co-sponsor of the Transportation Fuel Market Transparency Act. Glencore was just fined $1.1 billion because they were manipulating the oil prices for their benefit. So that is something you have to take into consideration when we have an industry like these gas and oil companies that are so consolidated, they are having an impact on the prices to the detriment of the people in my state. So that has to be something you consider and take into consideration when you're looking at the impact that the people across the country are seeing from these high prices. I hope it is. Please tell me you are. Well, I think we see that the global oil prices, which have very important effects on gas prices here at home, are set on the global market, and as we mentioned earlier, there's a cartel that is responsible to a significant prices. We take that as given. So do you pay attention to what is Wall Street is saying and what these cartels are doing? When you say cartels, these are these big oil companies, and they're indicating that, well, I'm not going to drill because I'm making profits because the price of gas is so high. So you would assume, I would hope that you would take that into consideration, that it's going to continue these high prices because there is a challenge in holding these oil companies accountable. So in principle, we pay attention to anything that could affect the use of our tools and the need to use our tools. And I think with the future price of oil, the best thing you can probably do is look at oil futures because that futures in theory เข้าใจไหมคำว่าการตอบตะกุกตะกักเฟดบอกว่ามันคือการกูก็จะกดตะกุกตะกักไปด้วยกับเขาทำไมคือเป็นการที่เขาเรียกว่าเครื่องมือเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ราคาแก๊สหรือราคาพลังงานลดลงในอนาคตมันเป็นเครื่องมือในสิ่งที่จะกดดันราคาน้ำมันลงเขาบอกอย่างนี้Honestly, those are not judgments for us to make. The questions about industry structure and competition are really not. It's not our assignment. Our assignment is to employment price development. The outcome of that infrastructure is something you've got to take into consideration. Yes. โดนด่านะครับการลดอัตราเงินเฟ้อในส่วนของลดต้นทุนเหล่านี้ก็คือลดต้นทุนของราคาน้ำมันลดต้นทุนซึ่งบอกตามตรงเมื่อกี้เฟดพูดนะบอกตามตรงว่าไม่ใช่การตัดสินใจของเราผู้หญิงคนนี้เบรกเลยไม่ใช่แต่ผลลัพธ์มันคืองานของเราโดนด่าและ1 ดอกครับ
เรียบร้อยโดนด่าแล้วผลคือผู้หญิงคนที่บอกผลลัพธ์คืองานของเราวันนี้เหมือนโดนซักไงไม่รู้เนาะสงสารดูท่าทางอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยตายแล้วสงสารมากเลยIt's a macroeconomic question. It's not a question about industry structure or corporate behavior. It's a question about what will be the behavior of inflation across. ใครชอบแบบนี้ครับ In particular, we don't กด7รัวๆครับขอ1แชร์ด้วย we can do about oil prices. There's a ส little งสารเนาะ food prices is a bit more. แล้วดูตลาดสงสารไหม โอ้โห They're set at the global level. It has to do with ทองคำลงไม่เยอะหรอกบอกตรงถ้าดอลลาร์อ่อนค่านะจริงๆดูหุ้นดิ Does it concern you that these oil companies haven't come to the table to look for a solution to help us reduce Honestly, fuel costs? I don't think it's appropriate for the Fed or for me to be reaching out into areas of policy that are not assigned to us. It's not up to us to comment on that sort of thing. We have a very specific บริษัทเหล่านี้หรือบริษัทน้ำมันเหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อพิจารณาอยู่บนโต๊ะในการแก้ไขซึ่งมันไม่เหมาะที่เฟดจะไปลงไปเอื้อมมือในขอบเขตของนโยบายซึ่งคือเอาง่ายคือไม่ได้ใช่หน้าที่กูเกี่ยวกับราคาน้ำมันจบไหมเฟดไม่แตะครับแล้วป้าคนนี้ก็ลุกแล้วหนีแล้วด่าเสร็จแล้วหนีสบายใจเลยเรียบร้อยวันนี้ลุงโดนหมดเลยอ่ะสงสารมากโดนไป2คนละผู้หญิง2คนซัดละเต็มเหนียวละใครชอบแบบนี้กด7ด้วยนะครับรบกวน1แชร์ด้วยนะครับเราไปดูราคาก่อนเห็นไหมตลาดหุ้นเด้งเลยครับลุงไม่มีช่องทางแล้วลุงมีช่องทางเดียวเท่านั้นเองนี่คนนี้ท่านคนนี้ก็พูดถึง High Energy อีกละหน้ายังเตือนอีกแล้วอ่ะใครที่ชอบอีเวนต์แบบนี้ขอกด8รัวๆ7แล้วก็8ต่อเพราะอะไรถามจริงๆมีสำนักไหนทำอีเวนต์แบบนี้บ้างไม่รู้ว่ากูแปลตรงไม่ตรงไม่รู้แต่เน้นอารมณ์ไว้ก่อนให้เห็นภาพชัดใครที่ชอบกด8นะครับและติดตามกันด้วยอย่าลืมนะครับใครที่สนใจแดชบอร์ดวันนี้ราคาโปรโมชั่น289ย้ำมา289ตอนนี้ผมก็ไลฟ์อยู่ที่ชะอำขอให้ทุกท่านช่วยติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดอะไรกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะตอนนี้ผมจะมีข่าวอะไรเยอะแยะในFacebook YouTube Twitter และทุกช่องทางแล้วนะครับต่อนี่เห็นไหมดูทองดิดอลลาร์กลับไปเรื่อยๆแล้วไม่เชื่อเฟดแล้วเฟดยังเจือนวันนี้โอ้ตายแล้วลุงเอ้ยชีวิตจะเดินออกจากห้องไปยังไงเนี่ยสงสารลุงก็สงสารเราก็ไม่อยากจะใส่อารมณ์ลุงมากแต่เมื่อกี้มาเต็มอ่ะอารมณ์ลุงมาเต็มแบบโดนด่า2ดอกนี่แบบโอ้โหไม่รู้จะด่ายังไงอันนี้ถามจริงบ้านเราซัดหนักกันแล้วนะนี่นู่นซัดหนักกว่านี้เหรอโอเคแต่ที่นู่นเขาอาจจะมีกติกานะครับท่านไหนที่สมัครไปแล้วนะครับท่านไหนที่สมัครไปแล้วนะติดต่อที่ Line @Foreignนะครับติดต่อที่ Line @Foreignตามผมตามต่อนะสวัสดีทั้ง YouTube Facebook นะครับแล้วก็ Twitter YouTube กี่ท่านเนี่ยผมขอดูนะ YouTube ทั้งหมด697ท่านนะครับ Facebook อยู่ที่ 1,300 ท่านแล้วก็ Twitter อีก40เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวขอดู Twitter ต่อ Core enables us to look through that volatility and so we focus very much on that as a better representation of what underlying inflation of the economy is at any given time. And I think, but in this particular case, that core inflation, if we're not going to include some of those, what I think earlier we thought would be transitory in nature portions of inflation, they have proven not to be transitory. In fact, South Dakotans are now paying $682 more per month on goods and services than they were when President Biden took office due to inflation. The administration is claiming the Federal Reserve can fix our inflation problem. But as you just indicated, you focus on core and your tools might very well work on core. เทียบกับคนอื่นอีกคนนึงก็คือคุณไบท์หรือคุณจำชื่อไม่ได้ละเขาสามารถแก้ไขเงินเฟ้อได้
ซึ่งมุ่งเน้นไปที่แกนกลางในการแก้ไข Clearly, you are aware that you're going to be the person that takes the fall if inflation is not brought under control. And this administration is going to point to you and to the Federal Reserve saying you have the tools to fix inflation and you're not doing your job. When in essence, the portion of inflation which Americans are feeling today may not just be the core inflation that some of โดนด่าหนึ่งดอกชัดเจนว่าคุณตระหนักดีนะคุณจะแย่แน่ๆถ้าคุณทำให้เงินเฟ้อไม่ลงโดยที่ไม่ถูกควบคุมและฝ่ายบริหารจะชี้ให้คุณว่าธนาคารกลางสหรัฐมีเครื่องมือที่ไม่ได้เรื่องหนึ่งดอก There are parts of the economy where demand exceeds supply, and that's where we think our tools can help, and that's what we're focused on. Very good. Just very briefly, Mr. Chairman, on another item, the Basel Committee on Banking Supervision issued a press release indicating that it had made some substantive technical changes to the calculation of the GSIB score for EU-based global systemically important banks, the GSIBs. Do you, the Federal Reserve as being a part of this organization, do you believe right now that this change reflects the views of the Federal Reserve as an influential member of the Basel Committee? Apparently, it looks like this may very well provide some advantages to our European banks over U.S. banks based upon this reassessment of how they view risk within the EU community. So my understanding of that is that it's really about supervisors being able to use discretion about transactions that go across national lines within the European Union. Yeah. It doesn't apply at all here, and ultimately the capital rules that Europeans apply are decided by Europeans, not by us. Very good. Thank you, Mr. Chairman. Thanks, Senator Rounds. Senator Warner from Virginia is recognized. Thank you, Mr. ตอบ Chairman. ไม่ได้เรื่องอีกฮะ Chairman Powell, it's good to see you again. Thank you for your service to our country. I want to go a couple of different directions. First, and I think some colleagues have already raised this, but the truth is what we're grappling with right now on inflation is clearly a global phenomenon. I think even the Cato Institute, group that doesn't always necessarily agree with folks on my sides of the aisle, have pointed out that inflation in many industrial countries around the world is running at the same rates, if not higher. So I frankly just returned from a bipartisan trip to Finland, Latvia, and Turkey, getting back. ลองดูซิว่า มิสเตอร์วอร์เรน มิสเตอร์วอร์เนียหรือวอร์เรน Finland gas prices were น่าเห็นไหม $9 a gallon, and I asked one of my dear Republican colleagues, it's amazing. Joe Biden's inflation hitting here in Finland too. The point being that a lot of these effects are not due to any single country's activities, but it is a global effect. I think colleagues have already วันนี้ผมจอดูอีกจอฝั่งนี้นะ the Russia-Ukraine war has some of the disruption on supply chains. What I don't think has been fully addressed yet is some of the challenges that are coming around from China in terms of their zero COVID policy, a lockdown on อันนี้เขาอ้อมตั้งแต่ไอ้ฝั่งของสงครามฝั่งของจีนพูดถึง supply chain disruption ที่ก่อให้เกิดทางด้านเงินเฟ้อ Can you speak to that, Mr. Chairman? Sure. So, of course, you're right. Inflation is very much a global phenomenon. If you look at comparable large advanced economies like ours, you'll see inflation rates that are quite similar to ours, in some cases higher, some cases lower. But there are important differences in the characteristics of that. เมื่อกี้มีคนถามบิตคอยน์ขึ้นไหม More about demand, I would say, than most of the others. And theirs is more about energy prices and things น่าจะเด้งไหม In terms of your question on China, ปึ้งเนี่ยเด้งไป2 ดอก we don't think we've seen เด้งไปประมาณ of the lockdowns that จาก 20,000 แล้วไปที่ประมาณ 2,800 จุด on bottlenecks. On the other hand, ไม่เยอะ China now seems to be coming out of that period of lockdown and ดูราคาทองดีก seems ว่า to be picking up in advanced ทองกับดอลลาร์ผมถ้าเกิดดูในการพูดอย่างนี้นะผมจะดูแต่ดอลลาร์อย่างเงี้ยดูแต่หุ้นดูแต่ทองเพราะดูปฏิกิริยาของตลาดและดูอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลน่าจะพักตัวครับ2 ปีลดต่ำเหลือ 3% แต่ลดต่ำแล้วนะต่ำกว่าระดับโลเดิมแล้วนะครับถ้าเป็นกรณีนี้นะครับผมจะวัดนะว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกๆครั้งนะ
ถ้าทองคำวัดขึ้นเหนือไฮตรงเนี้ยขาขึ้นแล้วนะครับใช้คำว่าทองคำถ้าวัดขึ้นเหนือระดับสูงสุดตรงนี้ขาขึ้นแล้วนะขาขึ้นเลยครับใครที่เซลล์อยู่ก็ขาขึ้นกายได้หักแล้วขาขึ้นกายได้หักแล้วนะครับต้องวัดอยู่ทำไมต้องวัดตรงนี้เพราะหนึ่งการขึ้นไปถึงแนวต้านตรงนี้มันต้องคล้ายกันกับในฝั่งของ real yield ที่เอาสปากเบี้ยวเลย real yield ที่ปรับตัวลงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรปรับตัวลง real yield ปรับตัวลงทองคำเด้งขึ้นเป็นเรื่องปกติครับพันธบัตรเชื่อเงินเฟ้อหรือทิปเด้งขึ้นคือใช้คำว่าเฟดบอกเลยว่าเงินเฟ้อผมใช้คำนี้ดีกว่าเอาไม่อยู่ครับแล้วตอบคำถามในเหล่าบรรดานักจี้ไม่ได้ตอบคำถามเหล่าบรรดานักจี้ไม่ได้เพราะอะไรครับมีบางท่านบอกอะไรนะ BTC ศพกระตุกครับBTC ศพกระตุกครับซึ่งเฟดตอบคำถามถึงการกดราคาน้ำมันไม่ได้เลยครับเจ้าแรกท่านผู้หญิงท่านแรกกดในเขาเรียกว่าตอบคำถามทางด้านของการที่ทำให้คนตกงานและทำให้จะมีอะไรมาทดแทนในฝั่งของทางคนตกงานไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับแล้วท่านผู้หญิงที่สองหรือหลายๆท่านที่พูดถึงราคาน้ำมันเฟดตอบไม่ได้แล้วเฟดอ้อมไปเลยทันทีว่ามันไม่ใช่หน้าที่กูอะไม่ใช่หน้าที่ผมอะถ้าจะเอาไปเอื้อมถึงราคาน้ำมันไม่ใช่หน้าที่ผมอะคุณผู้หญิงท่านนั้นบอกว่าถึงไม่ใช่หน้าที่คุณแต่ผลลัพธ์คืองานของฉันจบคราวนี้ก็ต้องมาลุ้นแล้วครับว่าหุ้นที่ดีตัวขึ้นณตอนนี้ที่เฟดตอบคำถามไม่ได้จากสภาวะเศรษฐกิจที่หลายๆท่านบอกว่าถ้าเกิดเฟดทำให้เป็นสภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ไหมเฟดอ้อมบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องชั่วคราวด้วยซ้ำดูหุ้นดีตัวขึ้นแต่ถามว่าดีตัวขึ้นเยอะไหมเราจะมาวัดถึงอะไรครับวัดถึงแนวต้านสำคัญเช่นโอ้โหมันก็จะขึ้นได้ยังไงอ่ะมันลงมาขนาดนี้เป็นการเด้งขึ้นณเวลานี้เท่านั้นนะครับอย่าไปบอกว่าหุ้นจะเด้งขึ้นทันทีมันแค่ดีตัวขึ้นหลังจากที่เฟดไม่ชัวร์กับคำตอบแค่นั้นนะอันนี้คืออารมณ์เดียวกันเลยฉะนั้นสังเกตเห็นว่า1ทองคำทำไมลงได้ไม่เยอะเพราะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่ปรับตัวร่วงลงทำให้ทองคำเด้งขึ้นเป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติครับตอนนี้ฟังต่อใครอยากฟังต่อกด10ครับ101010รัวๆมาคือที่ฟังเนี่ยให้ฟังแนวทางว่าเฮ้ยเฟดสรุปตอบได้ไหมตอนนี้ชัดเจนตอบไม่ค่อยได้ตอบไม่ค่อยได้เฟดจะกดดีมานอย่างเดียวเฟดจะกดดีมานอย่างเดียวเฟดจะกดดีมานอย่างเดียวแต่ถ้ากดดีฟานเดี๋ยวกดดีมานี่เผลอๆนี่ไปหานู่นน่ะไปหานู่นน่ะนู่นคืออะไรครับทางด้านของการทำให้คนตกงานมากขึ้นAnd your job is monetary. You're trying to lower demand. Well, I'm trying to lower. Well, I would say lower demand growth. We don't know that the demand has to actually go down, which would be a recession. Well, 70% of our economy is driven by consumer demand, and you're trying to lower demand and slow the economy down. Am I correct? I guess I just say we're slowing down growth. Right. That's what the economy is. Growth. Yeah. Okay. All right. There's another way. The two aren't exclusive. You alluded to that. You can also lower demand, but you can increase supply. Can you not? Yes. And that would solve inflation. Yes, it would. Now, Congress's job is not to deal with demand per se. A lot of the bills we pass impact demand, but that's the Fed's job. Okay? Now, I'm not going to ask you to comment on any specific bill, but tell me the things that Congress could do right now while you're lowering demand, not you literally, the Federal Reserve, what we can do right now to increase supply.
I think the things you can do are important over the medium and longer term, but probably not so much in the short term. But it's things that like investing in people so that they can remain in the labor market longer, things like that, and infrastructure, things that will make that will. ท่านผู้ถามคนนี้ถามว่าแน่นอนในสิ่งที่คุณทำมันคือทำให้เศรษฐกิจตกต่ำใช่ไหมเฟดบอกว่าไม่ใช่อาจจะเป็นการถดถอยบ้างเล็กน้อยเฟดบอกเลยนะอาจจะเป็นการถดถอยบ้างเล็กน้อยแต่ทำไมถึงไม่ทำให้ซัพพลายมันขยับตัวขึ้นซัพพลายตอนนี้คือมันน้อยทำให้ราคาสูงถูกไหมทำไมไม่ซัพพลายขยับตัวขึ้นทำไมเฟดตอบไม่ได้ Increased capacity on that front could have. Yeah, but would that help? I'm not trying to get you to. อ้าวโดนแทงแล้ว1 ดอก Look, Mr. Chairman, we got a hell of a mess here. Okay, we inflation is hitting my people so hard they're coughing up bones. I don't care what the inflation is in other parts of the country of the world. I'm sorry they're having inflation in other parts of the world, but them in misery doesn't make my people feel better. They're still miserable. Inflation is hitting people so hard they're coughing up bones. It's the highest in 40 years. Our national debt is greater than our national output. ลุงคนนี้บอกว่าฉันไม่สนใจว่าในฝั่งของเงินเฟ้อของโลกจะเป็นไงไม่สนแต่ฉันสนใจในความทุกข์ยากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและเงินเฟ้อที่กำลังจะเกิดขึ้นทำให้หนี้ของชาติมีเขาเรียกว่าทำให้เกิดผลกระทบภายในชาติใช้คำนี้ดีกว่าแม่รักชาติขึ้นมาทีเดียว President Biden, I don't blame him. I understand politics. He keeps saying, well, ขออภัยนะครับถ้าผมแปลผิดแปลถูกเพราะ1ผมจับใจความบางคำแค่นั้นเองไม่ได้เก่งอังกฤษนะ And the American people know that's not true. Now, other than relieving regulatory burden, let me put it in the form of a question. What if the United States Congress said, look, we've got a budget. We're going to freeze spending. We're going to stop injecting more money into the economy. We're going to freeze spending until Powell can get control on the demand side. Would that help? I feel like giving you advice on what to do when I'm asking we're not getting our own job done. I feel like maybe a better thing to do would be for us to get our house in order and do the job you assigned us. Well, let me put it another way. Let's suppose, forget about Congress. Let's suppose that every governor in every state and every legislature in every state got together tomorrow and said, I know it's not likely to happen, and said, we are going to freeze our budgets. We're not going to spend a penny more than's already budgeted. Would that help? Would it help? Sir? Would it help with? Would it help reduce inflation? It would depend on it might, but I mean it would take. Again, I'm giving you. I'm scoring fiscal policy. Well, I understand you're being careful, but Mr. Chairman, the United States Congress, in addition to its regular budget, has spent $7 trillion. I'm not saying all of it was unnecessary. On top of that, the Fed's increased its balance sheet from $1.5 trillion to $9 trillion. $9 trillion. I know you're cutting it back, but we've injected all of this money into the economy, and then people go, well, we have inflation. Duh. Give me some help here. Tell me what we can do. Yeah, I'm really focused on what we can do. ผมยังจับใจความไม่ได้ว่ามันด่าอะไรกันนะถามจริง Get supply and demand back into alignment and get inflation back down. นี่ผมยังจับใจความไม่ได้หรอกว่าโดนด่าเลยนะ Senator Tester from Montana is recognized for 5 minutes. I want to thank the chair and ranking member. I also want to thank you for being here, Mr. Chairman. I appreciate it. I've just got to say one thing about Senator Kennedy. I think freezing spending is probably not a good idea. คุ้มไหมเนี่ย We just got to flood the cost of billions ลุงเจคุ้มไหมเนี่ย damage in southern Montana. $1 billion. รับตำแหน่งมาโดนด่าเนี่ยถามจริงเนี่ย We freeze spending, that infrastructure never gets rebuilt. So I hear what you're saying, and in some aspects I agree, but it's a lot easier to talk about than it is. เมื่อกี้ด่านะครับแต่ผมจับใจความไม่ได้คือพูดไปถึงเรื่องอัดฉีดเงินถ้าคุณคือจับใจความไม่ได้อ่ะจริง What he needs to do, and if it was a simple solution, we'd already had it done. I'm concerned about rural America and the impact inflation's having on rural America, and I know that
that you have seen it. You've seen it. สวัสดีทุกท่านกันครับทักทายก่อนปล่อยให้เขาอ่านไปสวัสดีฝั่งของ Facebook ครับ 1,100 ท่านนะครับแล้วก็สวัสดีทางด้านของ YouTube 694 ท่านนะครับก็ทักทายกันทุกท่านนะครับทักทายกันมีว่าท่านบอกเดี๋ยวเขาทุ่มด้วยผู้เดียวหรือปัชโชเด้อผมมีแม็กครึ่งเดียวนะต้องขออภัยด้วยก็คือสลับไปสลับมาตัดสลับไปกราฟกันก่อนไปถึงไหนแล้วก่อนที่จะไปกราฟนะครับก็อย่าลืมโปรโมชั่น289 บาทนะครับจำนวน3เดือนนะครับก็ใครที่จ่ายแล้วก็สามารถติดต่อที่ Line @forex_monday นะครับผมว่าราคามันไม่น่าไหลละแต่ไอ้ที่ไหลมากที่สุดเลยคือดอลลาร์แต่ทองคำผมว่ายังไม่น่าไหลมากไหลนี่คือไม่น่าดีตัวขึ้นมากไม่น่าลงมากยังครับแต่ไอ้นี่ดอลลาร์เนี่ยโอ้ EU ก็ต้องเด้งสิครับรออะไรครับผมถูกป่ะoverall we do appreciate that you're not seeing this yet เนี่ยเด้งแล้วครับ if times do get difficult then we work carefully with borrowers เดี๋ยวมีคำถามเตรียมคำถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้ทุกท่านแบบนี้ UJ จะลงบ้างไหมครับเดี๋ยวนะ UJ น่าจะโดนเด้งไหมเด้งจากอัตราผลตอบแทนไม่ใช่เด้งจากนิเคอีที่มันมีการขยับตัวสูงขึ้นไหมนะโดยหลักแล้วดอลลาร์ต้องอ่อนค่านะครับโดยหลักแล้วดอลลาร์อ่อนค่า UJ ต้องลงนะแต่ปัญหาคือดูดิไม่ได้ลงกับเขาเลยอ่ะคือโดยหลักอะไรเนี่ยมันต้องเด้งตามหุ้นอ่ะต้องเด้งตามหุ้นนะครับไม่เลยนะครับไม่เลย US 500ขึ้นต่อครับแต่เด้งนะเด้งในวันนี้แค่นั้นนะครับเด้งในวันนี้แค่นั้นเองอย่าเพิ่งไปบอกว่าเดี๋ยวมันจะเด้งต่อเนื่องแรกๆไม่เด้งในวันนี้ครับเด้งในวันนี้ย้ำมาเด้งในวันนี้เนี่ยอย่าง US 500เนี่ยเด้งในวันนี้แค่นั้นเองครับเนี่ยเด้งในวันนี้แต่ในอนาคตถ้าเฟดทำให้สภาวะเศรษฐกิจถดถอยหุ้นก็ต้องลงต่อนะครับอันนี้คือว่ากันในอนาคตนะเฟดต้องทำไม่มีทางเลือกครับไม่มีทางเลือกการทำให้สภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยตลาดไม่ได้อ่านเกมแค่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยแล้วนะตลาดอ่านเกมไปยังการอัดฉีดเม็ดเงินเพิ่มแล้วนะครับสังเกตเห็นดอลลาร์ดินี่คืออ่านแล้วอ่านว่าเฟดจะทำให้มีการตกงานมากขึ้นแน่ๆตลาดอ่านอย่างนั้นอันนี้สำหรับมุมมองส่วนตัวนะตลาดอ่านอย่างนั้นแปลกมากผมเรียกว่าแปลกมากตลาดอ่านอย่างนั้นนะครับอ่านอย่างนั้นใช่ครับเศรษฐกิจถดถอยใช้เวลาเป็นปีแต่ตลาดไม่ได้อ่านนะคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยตลาดไม่ได้อ่านอย่างนั้นตลาดไม่ได้อ่านอย่างนั้นตลาดอ่านจังหวะนี้เลยว่าพอถึงเวลาเศรษฐกิจถดถอยเสร็จปุ๊บเฟดต้องทำอะไรต่อนี่คือตลาดอ่านไม่งั้นดูดิทำไมดอลลาร์อ่อนค่าทั้งที่เฟดบอกแล้วว่าผมจะขึ้นดอกแรงๆผมจะดึงสภาพคล่องออกแต่ดอลลาร์ไม่ได้แข็งค่าเลยนะครับไม่ได้แข็งค่าเลยนะแล้วทองก็ไม่ได้บอกว่าเด้งขึ้นเลยนะเดี๋ยวทองไม่ได้บอกว่าจะลงแรงๆเลยไม่มีแล้วนะฉะนั้นนี่คือตลาดอ่านนะครับไม่ใช่เราอ่านผมไม่ได้อ่านนะผมไม่ได้อ่านตามแบบเฟดหรอกแต่เฟดพูดออกมาอย่างนี้แต่ตลาดดูอ่านดิดูเขาอ่านถ้าเขาอ่านเขาจะใส่ตุ้มเลยดูดิไม่ได้ลงกับเขาเลยหุ้นดูดิดอลลาร์ก็ไม่ได้ขึ้นกับเขาเลยถึงแม้ขึ้นดอกไม่มีฉะนั้นเราอย่าไปตามทางด้านของเฟดนะครับเราตามในฝั่งของตลาดก่อนว่าตลาดเป็นอย่างไรนะเราตลาดเป็นอย่างไรก่อนนะส่วนตัวผมเองครับอย่าลืมเดี๋ยวนะส่วนตัวผมเองนะครับส่วนตัวผมเองนะเดี๋ยวอย่าลืมทางด้านของกลุ่มนะครับกลุ่มไลน์ก็จะมีสายซิ่งด้วยนะครับอย่าลืมมีสายซิ่งด้วยไม่ต้องห่วงมีสายซิ่งด้วยเอาเฟดจบก่อนCertainly a possibility. It's not our intended outcome at all, but it's certainly a possibility. And frankly, the events of the last few months around the world have made it more difficult for us to achieve what we want, which is 2% inflation and still a strong labor market. Thank you, Mr. Chairman. Senator Haggerty of Tennessee is recognized. Thank you, Chairman Brown. Chairman Powell, one of the many downsides of quantitative easing is the fact that the
Federal Reserve, and then by extension, the American taxpayer is essentially taking a long position in the securities that are acquired. And that means that when rates rise, the value of the securities on your balance sheet drop. That's exactly what's happening today. And as of March of this year, the Federal Reserve had about $330 billion worth of unrealized loss on its balance sheet. That number is probably close to $500 billion right now, given the rise in rates. So my question of you is, do these unrealized losses limit the Federal Reserve's ability to execute its monetary policy objectives? And specifically, will the Fed sell mortgage-backed securities and realize a loss? Or will the Fed be cornered into holding these securities until they appreciate? So those kind of unrealized losses play no role in our decision-making, have no effect at all on our ability to conduct monetary policy. They're just not a consideration. And they won't be a consideration when we decide whether to sell and in what quantity MBS. We said we would look at selling MBS when the normalization process for the balance sheet was well underway. And that means not soon. We haven't decided exactly what that means. When we make that decision, and the reason, by the way, the reason we want to do that is we're committed to having a mostly treasury balance sheet. And with these higher rates, MBS prepayment speeds have gone way down. And so to achieve the mostly the balance sheet. I mean, remember that we've contributed $1 trillion in profits to the Treasury over the course of the last 10 years. The reason we don't have a lot of capital is that we give our earnings to the Treasury every year. So it's not at all a concern for us. But to be clear, these long-dated mortgage-backed securities may be sold as a loss. You're not limiting your ability to do that, to sell at a loss. No. And that could happen. I just think that the downside of quantitative easing is very much illustrated for us when you find yourself in this situation of holding these long-dated securities. To turn to another point, Chairman Powell, I realize there are a number of factors that play a role in the historic inflation that we're experiencing. Supply chain disruptions, regulations that constrain supply. We've got rising inflation expectations and excessive fiscal spending. But the problem hasn't sprung out of nowhere. And in January of 2021, inflation was at 1.4%. By December of 2021, it had risen to 7%, a five-fold increase. Now, since the war in Ukraine began in late February, the rate of inflation has risen incrementally another 1.6%. โอ้โหดอลลาร์ The current level of 8.6%. คือสังเกตความแปลกของเขา From 7% to 8.6%. โดยธรรมชาติแล้วดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยทองคำต้องดีดตัวขึ้น ตอนนี้มันสวนทางกันหลายเรื่องครับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่มีการปรับตัวร่วงลงตอนนี้เราจะต้องสรุปของเฟดละต้องใช้คำว่าสรุปก่อน And as recently as just this past Sunday, spread the misinformation that Putin's invasion of Ukraine is the, quote, biggest single driver of inflation. I'm glad you agree with me that that is not the truth. I'd like to turn to the situation we find ourselves in now, tightening. A recent survey of global CEOs showed that more than 60% of executives expect a recession in the next 18 months. Meanwhile, per its most recent forecast, the Fed will be tightening monetary policy for the next 2.5 years. Thus, the Fed could soon find itself in the challenging position of potentially exacerbating an economic downturn in order to address the historic inflation that's been unleashed by the Biden administration. So, Mr. Chairman, as you know, the Fed has a dual mandate, stable prices and maximum employment. As we look to the fall, how do you think about balancing this potential tension? เอาเป็นว่าท่านไหนที่สนใจกลุ่มแดชบอร์ดนะครับ289นี่คุณได้แดชบอร์ดด้วยได้ข้อมูลแดชบอร์ดด้วยนะครับแล้วก็ได้ฝั่งของอยู่ในกลุ่มซิ่งด้วยตามนั้นไปนะรัสเซียกำลังจะดิงฟินแลนด์ครับในทองคำช่วงนี้ช่วงนั้นไหมช่วงนี้วันนั้นน่ะไม่ใช่วันนั้นดิช็อตเนี้ยที่ทองคำดีตัวขึ้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่ต้องพูดถึงเลยว่าทางด้านของทองคำที่มีการดีตัวขึ้นนั้นน่ะมาจากสาเหตุอะไรเนี่ยช็อตเนี้ยตึ้งช็อตเนี้ยไป40อ่ะไป40อ่ะมีช็อตเดียวขู่ฟินแลนด์ขู่รัสเซียคิดอะไรไม่คิดมาขู่ตอนที่ไม่ได้อยู่หน้าจอด้วยโอ้ยตายเด้งยักษ์สมาใช่คำว่าเด้งอย่างกับม้าแบบดีดโอ้ยงานเลยนะครับงานเลย
some of the ซึ่งวันพรุ่งนี้เนื้อหาอาจจะน้อยลงในการถามตอบของเฟดนะครับ very much, Mr. Chairman. ผมอาจจะมาไลฟ์ก่อนเฟดด้วยซ้ำนะครับแล้วตอนที่เฟดเดี๋ยวเราจะมาว่ากันอีกทีนึง Thank you, Mr. Chair, and welcome back to the committee. Chair Powell, it's good to see you again. I want to follow up on this issue of this imbalance between labor demand and supply, as you were just ท่านผู้หญิงท่านนี้จะด่าอีกไหม figures from the Bureau of Labor Statistics. There were 5.5 million more jobs in April than available workers, and so we have, as a result, an extremely competitive labor market and very strong wage growth. But inflation is even higher than wage growth, so that's สมัครแดชบอร์ดแล้วเข้ากลุ่มก็คือผมเองจะมีวิธีการเข้ากลุ่มนะครับใน Line @forex_monday สามารถติดต่อที่ Line @forex_monday ได้เลยนะครับว่าเข้ากลุ่มยังไงแบบไหนก็จะแอดเข้ากลุ่มได้นะครับในกลุ่มนั้นก็จะมีการสกรีนด้วยถ้าท่านไหนที่ไม่ต่อก็โดนบล็อกออกจากกลุ่มนะครับโดนบล็อกออกจากกลุ่มนะโปร3 เดือนถ้าจะมีอนาคตจะมีโปร3 เดือนอีกก็เดี๋ยว requirement มานะครับแต่3 เดือนนี้สนุกแน่แต่มีรายปีด้วยนะครับรายปีก็ถูกนะบางท่านบอกเอารายปีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ราคาพอๆ3 เดือนนั่นแหละ wages become high enough that companies start raising prices and you wind up getting high inflation. So if you just kind of reverse engineer what level of wage increases would be consistent with 2% inflation over the longer term, today's wage increases, if you look across the numbers of measures that we look at, they're significantly above that. Now there's some evidence that they're flattening out. Particularly average hourly earnings, there's some evidence that measure of wages is flattening out so that it's no longer going up. So it's really not about reducing wages. It's just having a more sustainable pace of increases. And what would you expect if wages started to stabilize, as you say, they stop increases? How long would you expect it to be before the prices that consumers are paying would start to go down? So are they ever going to go down? It depends in. Prices don't have to go down for inflation to go down. So if prices remain at the same level and inflation goes to zero. But it depends on ผู้หญิงคนนี้บอกว่าในการเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยใช้เวลานานเท่าไหร่คะอันนี้พูดถึงแบบเบาๆนะใช้เวลานานเท่าไหร่คะใช้คำนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่คะซึ่งที่จะทำให้ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือคำว่าเงินเฟ้อปรับตัวลดลงการเริ่มลดลงของเงินเฟ้อยังขึ้นอยู่กับราคาซึ่งถ้าราคาไม่ลดลงหรือสำหรับเงินเฟ้อที่ลดลงคือใช้คำว่าตอบไม่ได้อะขึ้นดอกไปจนกว่าเงินเฟ้อจะลงhigher unemployment rates among African Americans, for example, nearly double the unemployment of white Americans. So how do you see this sort of interplay between wage growth and what the Fed actions to cool demand on that underlying issue? So we don't target wage growth, of course. Our job is price stability. Right. We look at wage growth because over a long period of time, it's an important factor in determining price stability. So that's really how we think about it. In terms of the disparities, we saw those disparities increase significantly at the beginning of the pandemic and then reverse. As we pointed out in our monetary policy report, those gaps have at least returned to historically lower levels. There's still gaps though, and those are not really gaps that we can get at with monetary policy. But we point them out because they're an important aspect of our economy, and we do consider them as we think about appropriate policy. I think I would agree with you. I think that those are sort of systemic challenges in our economy that need to be addressed through the policy that we work on here. It seems to me that I think we have a labor supply problem in this country, and we should be dealing with that in Congress in terms of what we need to do to make sure that people have the skills and the capacity to do the jobs that our economy is creating. But it also seems to me that as long as wage growth is lagging inflation, that in some ways labor costs are actually dampening inflationary pressures because they're not keeping up with inflation. So I think it's just an interesting and complicated issue. No argument there. Yeah. Well, I just have a couple of minutes left. I'm not going to have a chance to get into this, but I'm quite interested also in this, that what we're seeing around the country everywhere,
and especially in Minnesota, about extraordinarily high increases in housing. The Fed is raising interest rates, which is going to have an impact on increasing housing prices because mortgage prices are going to go up and other costs going up in terms of building housing is going to go up. So I'm just interested in how you sort of weigh that dilemma. So, after the pandemic, for a number of reasons, housing demand went way up, rates were low, but also people decided they wanted to live more in housing, single-family homes. อันนี้พูดถึงราคาบ้านคือเจ๊คนนี้เขากลัวว่าในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะทำให้ราคาบ้านตกต่ำคือราคาบ้านตกอ่ะคือราคาบ้านมันสูงอยู่แล้วอ่ะจะทำให้มีคนไม่สามารถซื้อได้ซึ่งคุณจะชั่งน้ำหนักอย่างไรอย่างนี้เฟดกำลังตอบ perhaps even fairly quickly so that prices won't necessarily come down but price increases will flatten out. We're seeing lower home sales, we're seeing lower starts, so we're seeing a slowing in housing and ideally we would the very low settings of rates during the pandemic were appropriate, but part of what that did was it supported a lot of demand for housing. Maybe we're going to get back to a place where supply and demand are closer. I will say I agree with you on the labor shortage issue, which is a longer-term issue that we have, but also with housing, there are constraints on housing construction, so that it's very possible that we'll be in a position where there isn't enough appropriate housing at the right price, and that's a longer-run issue. Again, not so much for us as for you. Thank you. Senator Lummis of Wyoming is recognized. Thank you, Mr. Chairman, and thank you, ง่ายๆเลยครับ Chairman Powell, for being with us ยังคง today. It'll come as no surprise to you that I want to focus on digital assets and Fed master เข้าอีหลอบไม่สนใจว่าราคาบ้านจะตกขนาดไหนไม่สนใจว่าทางด้านของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นจะไปกระทบกับคนงานยังไงแต่ในการเล่นดีมานด์ผมใช้คำนี้ว่าอันนี้พูดถึงบาลานซ์ชีทอ่ะอันนี้คือเมื่อกี้พูดถึงทางด้านของราคาบ้านเฟดต้องการกดราคาบ้านด้วยครับแต่ใจมาก That's something we too saw that and understood the implications, and I think that's something we're working on with our fellow bank regulators. And I don't have an answer for you though, but that's certainly something we're focusing on very closely right now. And I would note that the Basel Committee on Bank Supervision has declined to establish a capital charge for custody digital assets because they're always off balance sheet. They've created a framework called the Prudential Treatment of Crypto Assets that continues to acknowledge that they're off balance sheet. So if the standards of the SEC's staff bulletin are adopted, that would be the first time that custody assets are placed on balance sheet. Do you think it's smart for the U.S. to be imposing bank standards beyond international norms? So again, that was the SEC has authority over accounting rules, and that's what this was, and we now have to consider that exact question, and that's what we're doing. I can't really say more because we are working our way through it. But my understanding of it is the same as yours, though, which is custody assets are off balance sheet, have always been. But this is, the SEC made a different decision as it relates to digital assets for reasons it explained, and now we have to consider those. Yeah, and thank you. I encourage you to consider that and appreciate that you're looking at it and you're aware of it. That's great. So I'll turn to master accounts now, of course. The board and the reserve banks have refused to provide Congress and the public with transparency with regard to the application process. At its core, a master account is a public benefit conferred by the Fed to a private institution. And since a master account is a public benefit, really doesn't the public have a right to know which institutions have master accounts
and which have applied for accounts and not received them. Both the FDIC and the OCC publicly list similar application information on their websites today. So could you commit as part of a transparency project to make publicly available a list of institutions that have received master accounts, as well as the institutions that have applied and not received them? So I'll be glad to look into that. You know our system well, and it really is that the Fed, the board, we set rules, but the reserve banks really make the decisions about granting accounts subject to those rules, and we actually think we can improve on that system with the current proposal we have. ผมว่าเฟดไม่น่าจะเคารพตลาดบ้างแล้วนะครับเฟดไม่น่าจะเคารพตลาดแล้วฉะนั้นช็อตนี้เรามาสรุปกันดีกว่าครับผมขออนุญาตปรับก่อนนะโอเคผมขออนุญาตลดเสียงนะครับเรามาสรุปตลาดก่อนว่าทางด้านของตลาดที่กำลังเกิดขึ้นจากในมุมมองของธนาคารกลางสหรัฐนะครับใช้คำนี้แล้วกันอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสังเกตเห็นได้ว่าปรับตัวลงณช็อตที่เมื่อเช้าที่ผ่านมาและทางด้านของเฟดที่มีการแถลงบ้างเล็กน้อยซึ่งไม่มีการขยับตัวขึ้นเลยสะท้อนให้เห็นถึงราคาทองคำที่ยังคงลงได้ไม่เยอะผมใช้คำนี้นะไม่ใช่ว่าขึ้นนะแต่ลงได้ไม่เยอะครับแต่ถามว่านะหลังจากนี้ถ้าเฟดดึงสภาพคล่องออกผมใช้คำนี้แล้วกันถ้ามันไม่ขยับตัวขึ้นถึง1875ไม่ใช่1872เด้งเพื่อลงครับมันเด้งนิดเดียวไม่ต้องไปเยอะเด้งนิดเดียวครับดูสังเกตกรอบมันนะครับสังเกตกรอบมันฉะนั้นช็อตนี้ก็ผมใช้คำว่าอย่าเพิ่งไปตกใจกับมุมมองที่มีการขยับตัวขึ้นบ้างเล็กน้อยเพราะในไทม์เฟรมเดย์เนี่ยดูดิยังเป๊กอยู่เลยยังไม่มีการขยับตัวแต่อย่างใดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางด้านของตลาดผมใช้ว่ามุมมองของตลาดแล้วกันที่มีการอัปเดตนะถ้าไหนที่สนใจ Line @Forex Monday อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นเขียนว่าโปรโมชั่น3เดือนจะหมดภายในวันไม่น่าจะถึงอ่ะขอเป็นอีก1วันน่าจะถึงวันเดียวน่าจะวันเดียวนะครับน่าจะวันพรุ่งนี้สามารถติดต่อที่ Line @Forex Monday แล้วก็สามารถสแกนจ่ายได้เลยนะครับแล้วก็สามารถติดต่อที่ Line @Forex Monday ฉะนั้นเท่าที่ดูตลาดเราต้องไปลุ้นว่ากองทุนขายหรือซื้อ1และ2เราต้องไปรอดูว่าในฝั่งของเฟดที่พูดมาวันนี้เกิดอาการอย่างไรว่าเฮ้ยกองทุนในฝั่งของเบรกอีเวนต์10 ปีจะดีดตัวขึ้นไหมนะครับหรือเบรกอีเวนต์5 ปีจะดีดตัวขึ้นลงไหมนะครับประกอบกับทางด้านของเรียล10 ปีสังเกตเห็นโอ้โหไม่ผมใช้คำนี้แล้วกันมันเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทองจะต้องเด้งนะแต่ถ้าพี่เขาออกแนวนี้ตืดขึ้นไปเนี่ยโอเคทองคำกลับมาลงเหมือนเดิมฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไว้ใจทางอย่าวางใจเฟดนะครับอย่าเพิ่งไว้ใจทางอย่าวางใจเฟดบอกว่าเงินเฟ้อเยอะก็จริงหรืออะไรก็ตามก็จริงอ่ะแต่ส่วนตัวนะครับไว้ใจลุงคนนี้ไม่ได้นะครับฉะนั้นสรุปณเวลานี้ถ้าเกิดเขาขึ้นไปแล้วยังยืนเหนือไปต่อ45ยังยืนเหนือ45ได้แต่ตอนนี้ยืนไม่ได้นะอยู่ที่44นะครับอยู่ที่44ตามแดชบอร์ดนะครับอาจจะมีการปรับตัวลงนะเนี่ยเห็นไหมสถานะขาขึ้นเริ่มปรับตัวลงแล้วสถานะขาขึ้นเริ่มปรับตัวลงแล้วนะครับสถานะขาขึ้นเริ่มปรับตัวลงแล้วฉะนั้นสถานะขาขึ้นเริ่มปรับตัวลงยังคงมีโอกาสย่อตัวลงต่อสำหรับทองคำส่วนทางด้านบิตคอยใช้คำว่าผมจะใช้ว่าเด้งเพื่อลงก็ไม่ได้เอาไปตามหุ้นแล้วกันลองไปดูแท่งนี้นะแท่งแดงๆนี่ครับแท่งเล็กๆนี่นะนี่คือไทม์เฟรม1 ชั่วโมงเราไปดูบิตคอยครับหรือสกุลเงินคริปโตก็แดงเช่นเดียวกันลูกเอ้ยเห็นไหมฉะนั้นอย่าบอกโอ้โหมันเด้งขึ้นเลยอย่างแรงไม่ใช่นะลูกไม่ใช่นะครับฉะนั้นหน้าช็อตนี้ตามนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะไปดูเฟดว่าเฟดจะพูดอะไรและในฝั่งของเฟดจะมีการสรุปอย่างไรใครที่สนใจวันพรุ่งนี้มีเฟดอีก1 วันนะครับ3 ทุ่มประมาณ3 ทุ่มกว่ามีเฟดอีก1 วันแต่ผมอาจจะไลฟ์ก่อนก็ได้นะครับว่าจะเป็นทางไหนอย่างไรหรืออาจจะไลฟ์ก่อนก็ได้ฉะนั้นวันนี้นะครับใช้ว่าวันนี้นะอาจจะจบไลฟ์ในตอนนี้ก่อนใครที่อยากจะให้ไลฟ์วันพรุ่งนี้
กด1รัวๆครับ1รัวๆแล้ว1แชร์ด้วยผมเช็คแชร์ก่อนนะไม่ได้ทักทายหลายๆท่านเลยนะครับผมเช็คแชร์ก่อนนะครับ251แชร์1แชร์ไป1แชร์ไป1แชร์ไปกด1รัวๆวันพรุ่งนี้ไลฟ์ต่อเพราะว่า1วันนี้เฟดโดนด่าซึ่งเฟดแน่นอนเขาไม่ผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะเขาไม่สามารถที่จะตอบคำถามในหลายๆเรื่องได้นะครับโอ้โทษไม่สามารถตอบคำถามในหลายๆเรื่องได้ก็ส่งผลทำให้ตลาดไม่ขานไปในทางไหนเลยตลาดจะดูตัวเลขอย่างเดียวฉะนั้นการที่ตลาดดูตัวเลขอย่างเดียวผมก็กรุณาอย่าฟันธงครับอย่าฟันธงว่าไปทางไหนให้ไปดูตลาดก่อนแล้วเราค่อยโฟลว์ไปตามตลาดส่วนมากส่วนน้อยแล้วแต่เก็บสะสมมากเก็บสะสมน้อยแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ตลาดยังคงเกรงว่าสภาวะเศรษฐกิจถดถอยมาจริงไหมถ้าสภาวะเศรษฐกิจถดถอยยังไงหุ้นก็ขึ้นได้ไม่เยอะหรอกครับนอกจากว่าตลาดจะมองไปแล้วปึ้งเฮ้ยมันถดถอยเร็วเกินไปถดถอยถึงปลายปีแน่ๆและปลายปีเฟดต้องทำอะไรต่อแน่ๆนี่คืออีกเรื่องนึงสังเกตเห็นไหมพอเฟดพูดปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นดอลลาร์อ่อนค่าไปสกุลเงินยูโรไม่ได้แข็งค่านะถ้าสกุลเงินยูโรแข็งค่ามันจะแข็งค่าทั้งแผงครับมันจะแข็งค่าทั้งแผงฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่ได้แข็งค่าทั้งแผงเลยเห็นไหมฟังสวิตก็โดนกดนะครับเนี่ยEZ NZ ก็โดนกดนะครับแต่ฝั่งของดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าทำให้ฝั่งของ EU มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นนี่คือเป้าหมายของมันฉะนั้นช็อตนี้สบายใจเย็นๆเทรดระยะสั้นไปส่วนสะสมฝั่งไหนย้ำทุกครั้งยิ่งลงยิ่งซื้อสปอตฝั่งของคริปโตผมยังคงซื้อครับใครไม่ซื้อแล้วแต่ทองยังเก็บสถานะขายครับถ้าสะสมนะจนกว่าแล้วเราจะเก็บสะสมสถานะขายไปจนยังไงก็ถ้ามันลงก็ยิ้มไปแต่ถ้ามันขึ้นถึง1872และมันยืนขึ้นแนวนี้ตึ๊ดขึ้นไปอย่างเงี้ยอันตรายยังไงเราก็ต้องไปดูว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรปรับตัวลงไหมเกิดอะไรขึ้นทำไมโลกถึงไปอย่างนั้นกองเข้าซื้อตลอดไหมเช่นเดียวกันในฝั่งของดัชนี GVZ หรือดัชนีความกลัวเราไปแวะกันก่อนดัชนีความกลัวเป็นอย่างไรครับนี่เห็นไหมอัตราผลตอบแทนพันธบัตรปรับตัวลงดัชนีความกลัวปรับตัวดีตัวขึ้นเล็กน้อยครับแต่ก็ไม่ได้ลงมากฉะนั้นถ้าวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ดัชนีความกลัวปรับตัวลงปึ๊บแบบนี้แน่นอนทองคำงานเข้าสำหรับขาเซลล์ก็คือไม่มีคนเปิดสถานะช็อตแล้วถามว่ามีสิทธิ์ลงไหมมีสิทธิ์ลงแต่คนช็อตไม่มีคนมองลงไม่มีแล้วนั่นแหละคือข้อที่ควรจะต้องจับตาดูนะครับฉะนั้นวันนี้ขอสรุปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะผมอาจจำเป็นที่จะต้องมีการแอดหลายๆท่านเข้ากลุ่มเลยหรือแอดแดชบอร์ดซึ่งแดชบอร์ดวันนี้เหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจ Line @Forex Monday ได้เลยใครที่สนใจแดชบอร์ดเข้าไปที่ Line @Forex Monday แล้วก็โปร289น่าจะหมดไม่เกิน2วันนี้นะครับน่าจะหมดโปรละนี่เปิดโปรแล้วนะครับ289ได้3เดือนนะ3เดือนนะโอ้3เดือนนะ3เดือนนะครับผมเดาเลยว่านี่ครับ HOPE ผมเดานะระวังไว้นะครับผมจะว่าระวังไว้นะครับHOPE ระวังไว้นะครับถ้าเฟดไม่สนใจเรื่อง housing จะราคาลงพอราคาลงเสร็จปุ๊บ new order จะมาใหม่ทันทีมาใหม่คืออะไรราคาจะตกขายไม่ได้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยไปสายซิ่งเหมือนเดิมสายเก็บสะสมทองคำยังคงแอบหวังลึกๆว่ามันลงต่อนอกจากว่าตลาดจะกลับทางในสภาวะถดถอยที่มันเร็วขึ้นบิตคอยน่าเก็บครับยิ่งลงยิ่งเก็บอาจจะลงไปถึง 8,000 ก็ได้อาจจะลงไปถึง 7,000 ก็ได้ช่างแต่น่าเก็บนะครับฉะนั้นขอบคุณทุกท่านมากครับก็ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้เพราะว่าผมจะต้องไปลุยอย่างอื่นต่อนะครับหนูไม่กลัวจรวนครับเพราะหนูเล่นสั้นค่ะฉะนั้นขอบคุณทุกท่านมากครับใครที่สนใจและใครที่ชอบแนวนี้ขอ1แชร์ด้วยวันนี้ซิ่งไว้ครับตามคอนเซ็ปต์ผ่านไปขอบคุณทุกท่านมากครับเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว
วันแข่งมันไม่ได้เริ่มต้นในตอนที่เสียงนาฬิกาปลุกดังมันเริ่มต้นด้วยคู่ถุงเท้านำโชคและแสกผมนำโชคมันเริ่มต้นด้วยการจัดพื้นที่ไว้สำหรับของที่พิเศษจริงๆและด้วยการเลือกว่าใครจะทำได้2ประตูในวันนี้มันเริ่มต้นด้วยการไปรับเพื่อนๆของคุณและชัดเลยคือคนที่เขาอยู่ด้วย